Kıyivde Qırım aqqında spektakl taqdim etildi. Bu eki qaraman ile beraber yarımada boyu virtual seyaat. Sanada kerçek qaramanlar seyircilernen yarımadaki yaşayış aqqında kendi hatırlavlarınen paylaşalar. Tafsilâtlıca levhamızda. Qırım menim spektakli olmağan seyahat aqqında esabat. Böyle sanalaştıruv Postpley teatri tarafından uydurıldı. O, storitelling üslüpte yapıldı. Oyuncılar arasındaki olğan laqırdılar evelden yazılmağan, er birisi canlı oynay. Bu sebepten er birisi özcesine özgün. Очень не советую А что не так с географией? проходить административную границу. Adetiy teatrde olğanı kibi degil, olar sanalaştıruvnıñ merkezindeler, er şey olarnıñ etrafında olıp keçe. Бо вистава це є рух, це Bu sanalaştıruv bir arekettir. Aynı bu onı filmden farqlaştıra. Bu salonda olıp keçken vaqialarnı, oyuncılarnı kerçekte is etemiz. Sanalaştıruvda eki qaraman kendilerini oynaylar. Anton Ovçinnikov Qırımğa ayaqmaşinanen seyaatı aqqındaki kerçek ğayesi aqqında ikâye ete. Qırımlı Galina Cikayeva Qırımnı nasıl tasavur etkeni aqqında ayta. FSB taqipleri sebebinden onıñ içün yarımada ebediyce qapalı oldı. Это история Bu ikâye er birimizniñ tasavurında Qırım nasıl qalğanı aqqında. Bizim teatrimiz cevaplar bermey, aksine, biz sual beremiz. Seyircilerniñ çoqusı qırımlılar, onıñ içün tuvğan yarımada aqqında ikâye pek tesirli oldı. Проехались именно по тем Eñ sevgen yerlerimi boyladıq. O yerlerniñ öz duyğuları, öz tarihı, hatırlavları bar. Bugünde Qırım menim spektakli Kıyivde ve Harkivde kösterildi.